Bas kita ertoto, pe si begiken Dibata i bas pekan penatalayanenta enda. Ertoto kita. Sehken kami bandu bujur Tuhan, bas kerina keleng ate si sehkenNdu man kami, terlebih i bas wari enda Tuhan, wariNdu si badia. Pagi nari seh berngi enda, enggo temanindu kami, bage-bage aktivitas kami pe. Terlebih pagi-pagi ndai pe enggo pulung kami muji pebelinken gelarNdu si badia. Bagem Bapa, berngi enda pulung ka kami bas rumahNdu si badia enda, i ja rikut kai si iaturken i tengah gerejaNdu secara sinodal i tengah gereja GBKP, maka ate kami mulai berngi si sendah, pitu berngi dekahna ngelakoken pekan penatalayanen kami. Berngi enda berngi si pemena Tuhan. Enggo ipuji kami Kam, imuliaken kami Kam, e maka seh paksana ate kami ndengkehken kataNdu. Bere dage kuasa KesahNdu si Badia si erdahin, si ngajari kami, mereken pengertin, pengangkan man kami kerina kerna kataNdu. Sebab ieteh kami, ise pe kami si pulung enda, terbatas kal kami memahami kerna kataNdu. Termasuk pe kami, anakNdu si percayakenndu peseh kataNdu. I bas kerina keterbatasen kami, erlebuh kami ku Kam. Si Badia ka si nampati kami, gelah ngasup kami nuriken kebenaren kataNdu. Ngerana dage Kam man kami kerina, Tuhan, sebab kami kerina anak-anakNdu enggo ersikap guna megiken kataNdu. I bas gelar Yesus Kristus, reh kami ertoto ras ngataken bujur bandu. Amin. Perpulungen si kelengi Tuhan, Kata Dibata si jadi bahan renungenta i bas berngi si pemena Pekan Penatalayanenta tahun 2026 enda, iangkat i bas Kitab Injil Johanes, Johanes 17 ayat 1 seh ku bas ayat si pelimaken. Iogeken kami man banta, judul perikopna, Jesus ertoto kerna ajar-ajarNa. Kenca Jesus dung ngerana, itarena ku langit, nina, "O Bapa, gundari enggo seh paksana, pemuliakenlah AnakNdu, gelah AnakNdu pe mpermuliaken Kam. Enggo iberekenNdu man bangKu kuasa nandangi kerina manusia, gelah iberekenNa kegeluhen si tuhu-tuhu si la erkeri-kerin man kalak si iendeskenNdu man bana. Kegeluhen si tuhu-tuhu si la erkeri-kerin e itandai kalak Kam ngenca Dibata si tuhu-tuhu, dingen itandaina Jesus Kristus si isuruhNdu. Enggo Kucidahken kemulianNdu i doni enda, enggo Kudungi dahin si iberekenNdu man bangKu. O Bapa, muliakenlah Aku gundari i bas adep-adepenNdu, bagi Aku ermulia nai ras Kam ope denga lit doni enda." I jenda kata enda. Senina ras turang, perpulungen si kelengi Yesus Kristus Tuhanta, Salom. Sikataken bujur man Tuhan, berngi enda iberena kita pulung guna ngumputi pekan ntah pe berngi si pemena i bas kita ngelakoken pekan penatalayanenta, enca gerejanta kap kami secara telu klasis enggo mencanangken fokus program i bas wari Sabtu si lewat, ras fokusna e me ercakap kerna peningkatan spiritualitas ngawan perpulungen, labo hanya ngawan perpulungen, pertua diaken, pertua diaken emeritus, pendeta, artina kerina. E maka tema si sikapken berngi enda nina, nandai Dibata si tuhu-tuhu. Ya, perpulungen si kelengi Yesus Kristus Tuhanta. Enda Gua nge nindu e, asli tah palsu e? Gua. Asli tah palsu? Karena nina nandai Dibata si tuhu-tuhu. Berarti lit Dibata si tuhu, lit Dibata si palsu. E maka kusungkun kuban contohna. Gua nindu Moria, asli nge? Uga nentukenca asli? Diraba, diterawang, dibelikan. Oke. Ue, enggo pe rabandu, enggo terawangndu, adi labo lako tukurken, berarti palsu. Ate kami kai ngatakenca, berarti ada relasi. Lit hubungen. Maka dacing ndai pudi nari kai. Ia, aku lo kutehena, Pendeta, adi langa bo tangkas kal kutagang, kuraba ras kutukurken, labo kuyakin ena palsu tah asli nindu. Itu jawaban yang benar. Tapi adi pudi nari kin nindu, "Asli nge, Pendeta, lo tagangna palsu," nindu ka, banci kam salah. Banci tah lang? Banci. Ya, hari ini tema kita berbicara mengenai itu. Ya. Wari enda e isingetken kita. Uga kita alu payo nandai Dibata. Enda pe banci secara gampang kegeluhenta enda. Ya. Kita kerina adi sungkun sinen si kaus kemuhente, ka arah lebente, ka arah pudinte, pasti mis nindu kalak kuga nge nindu, pasti mis jawabndu kalak mehuli nindu. Ma bage? Pasti bage nindu. Semua akan mengatakan kita ini adalah orang baik. Kai maka kam pang erstatement ngatakenca kita enda kalak mehuli? Apakah itu karena hanya kam lihat? Lang. Apakah karena begindu ia baik? Lang pasti. Tapi pasti karena kam sudah memiliki relasi satu dengan yang lain. Dan dalam kam berelasi e, yang kam katakan baik itu pernah melakukan kebaikan dan yang pasti kam merasakan dan menerimanya. Berarti e nuduhkenca si baik ah ndai nge nuduhkenca ia baik. Maka kita pang ngatakenca dia baik. Bage kang kepeken nandai Dibata enda perpulungen. Ya. Bagaimana cara kita mengenal Tuhan? Berarti Dibata nge enda si petangkas ras petandaken dirina man banta. Ia reh mpetandaken dirina dari zaman Alkitab, kitab Kejadian yang pertama sekali dibicarakan kai Allah itu sebagai pencipta. Ma bage i bas kitab Kejadian. Pada mulanya Allah menciptakan langit dan bumi. Lit ka kin konsep si deban kerna penciptaan enda? Selain cerita Alkitab, lit. Melala kal. Proses manusia jadi pe la hanya kisah Alkitab lit. Sebab kita merenda ma belajar nge enda kerina. SMA lit kita belajar biologi, ma lit. Ya. Lit sekalak ahli biologi ngatakenca Charles Darwin kai nina bahwa manusia itu bukan diciptakan, tapi manusia itu akibat dari evolusi. Manusia itu berasal dari kera, nina. Secara logika, adi kera nari kin kita, maka kera ndai aturna lanai lit. Kan berevolusi, berubah. Ma lanai lit aturna. Tapi gundari pe lit denga kera ndai. Kuban jahe kam, tepi dalan e nimai-nimai gundari. Berarti tidak terbukti. Jadi wari enda Alkitab menyaksikan Allah itu pencipta. Dung e lit ka ngatakenca, Dibata e ndauh. Jadi secara teologia nina Allah itu jauh, tidak tergapai. Iya, transenden bahasa teologiana. Tapi Allah itu hadir. Dia tidak mau jauh-jauh, tapi Allah itu hadir. E maka bas Perjanjian Lama ikataken jelas Allah itu hadir di tengah-tengah kita dalam diri Yesus Kristus. Yang jauh jadi dekat. Ras enda me jadi persoalen kitab Injil Johanes. Maka itulis kitab Injil Johanes enda perpulungen. Lit empat kitab Injil, ya, Matius, Markus, Lukas, Johanes. Matius, Markus, dan Lukas itu semua pendekatannya dari manusia, dari dasar kudas bage manusia nari kudas. Tapi pendekatan kitab Injil Johanes dari top ku down, das nari ku teruh. E maka awal kitab Johanes kai nina, "Pada mulanya adalah Firman. Firman itu bersama-sama dengan Tuhan." Engkai? Sebab paksa si e lit aliran gnostik ngatakenca Yesus e labo Dibata. Yesus itu ciptaan. Karena dia diperanakkan, nina. Lit meragukan mengenai Yesus e. E maka ijawab bas kintal Injil Yohanes, bante enda pe e, i bas pertoton enda, jelas. I ja ikatakenna bahwa, "O Tuhan, o Bapa, gundari enggo seh paksana, permuliakenlah Aku." Karena pada saat itu dia diutus ke dunia yang penuh dosa untuk menyelamatkan manusia. "Enggo iberekenndu bangku kerina kuasa, ras bas Kam ngenca lit kegeluhen si rasa lalap si la erkeri-kerin." I jenda tuduhkenna bahwa sada sipat Dibata, karakter Dibata si sembah kita e, Dibata si kekal dan abadi. Tuhan yang tidak terbatas oleh waktu dan tempat. Dibata si la ibatasi ruangan. Bage kira-kira Dibata si sembah kita e. E maka adi lit kin Dibata si terbatas, e labo Dibata si tuhu-tuhu perpulungen. Banna gana-gana, miser kin piala dorek. Tapi melala kang kalak si tek. E maka teruskenna. E maka terakhir katakenna, "O Bapa, muliakenlah Aku gundari i bas adat-adatNdu, bagi Aku ermulia nai, ras Kam pe ope denga lit doni enda." Yesus mengakui bahwa Dia datangnya dari sana, i bas surga nari ras Tuhan, e maka mulih ka Ia ku joh. E maka jelas ikatakenna, adi sibaca terus kitab Injil Johanes enda, ikatakenna lit sada relasi antara Bapa ras Anak. Aku bas Kam, Kam bas Aku, e maka perpulungen pe i bas kita, gelah kai, gelah tek doni enda. Artina kai e? Relasi. Relasi. Enda ia. E maka, bagem Dibata si sembah kita e. Enggo sitandai, enggo ndekah kita akap kami, enggo nandai Dibata enda. Ras akap kami, ya, mbera-mbera Dibata si tandai kita la hanya Dibata secara teori. Sungkun kam, uga Dibata e nindu, Maha Kuasa. Benar. Tapi lit pergumulenndu lo bana ia kam mindo. Ma banci bage. Uga Dibata e, belinen Dibata e asa kerina masalah. Tapi lit perbebenta, labo kita ertoto. Berarti kita tidak kenal Tuhan itu. Itu hanya sebatas pengakuan. Nandai-nandai enda pe lit kepeken piga-piga perpulungen. Aminna pe nderbih enggo peseh kami bas, ya, kesehatian PSMG. Sada itu kenal secara teori. Atau nandai ras meteh secara teorina. Si peduaken, kenal karena butuh. Lit kita enda kenal karena butuh. Dibata kak Maha Kuasa, enda paksana mberat, e maka ertoto kita nina. Sanga je ertoto ia man Dibata. Kenal dia Tuhan karena butuh. Sakit ia, Dibata nge si memban kita sehat, e maka ertoto kita nina. Itu kenal karena butuh. Lit ka kenal tapi salah pemahamenna. Lit si bage tah lang? Lit, kenal tapi salah pemahamenna. Ban kami nderbih contohna bagenda perpulungen. Lit kalak ndarami pembantu. Idahsa mentas ia umpamana Jalan Raya Bogor, aha cabang calon, kai kantor cabang pembantu. Nina, maka teleponina, datca nomorna, potongna, cek, nina. "Ada pembantu di situ, Pak," nina. "Pembantu apa?" nina. "Pembantu yang umurnya 17 tahun," nina. "Nggak ada. Kalau nggak ada, yang 30 tahun, itu pun nggak ada. Yang 40 tahun, itu pun nggak ada. Yang lebih tua juga nggak ada." "Ya, jadi kalau begitu, ini kantor cabang pembantu apa?" Kandung? Ah, ini bukan kantor cabang pembantu untuk menyediakan asisten rumah tangga, Bu. Ini kantor cabang pembantu bank. Kita kenal, tapi salah memahaminya. Pernah nge bage kita bas geluhta? Pernah. Tapi lit ka nge enda kita memang kenal dan mengalami Tuhan itu dalam hidup. Luar biasa. Kejadin-kejadin si jadi bas kita, mis, bahkan seh nipina pe Tuhan rusur lebuhna. Aku adi bage enggo pang aku ngatakenca enggo hebat. Kam adi nipi-nipin, medak kam, ingetndu ise nge lebuhndu adi ayak-ayak kalak kam. "Nandoi, Bapa," nindu. Ya, itu tergantung relasi kita kepada Tuhan. Adi rusur bas geluh enda, kai pe si jadi mis nindu, "Sampati aku, Tuhan." Dung e kai ka pe jah mungkin mbiar kam, gua pe temani Tuhan. Meriah ka pe ukurndu, mis nindu, pasu-pasu Tuhan. Reh ka pe je mungkin lit pergumulen ras kai pe rusur, Tuhan, saya yakin adi nipi-nipin pe kam nandangi ndabuh, pasti sampati Tuhan nindu. Enggo me kita seh je. Di alam bawah sadar pun kita memanggil Tuhan. Adi bage, berarti enggo payo penandeta kerna Tuhan. Karena bukan di jalan saja kita selalu berbicara mengenai Tuhan. Alam bawah sadarta pe Tuhan enda rusur si dilo. Engkai maka jadi? Karena relasi kita dengan Tuhan. Adi relasindu wari enda nonton TikTok dari pagi sampai sore, bas nipindu pe TikTok. Kami ndai ersikap bahan enda, baca kami tulisen i bas Google. Perlu kang Google enda untuk ndarami informasi. Kai si darami kami? Orang Indonesia lah yang paling tinggi waktunya menggunakan handphone. Bas doni enda kalak Indonesia. Piga jam nina? 7 jam sada wari. Waduh, luar biasa i. Adi lit kin jelma 7 jam sada wari nggunaken handphone, enggo me kap hari kerja e. Hari kerja e. Payo tah lang? Jelma pe erdahin 8 jam ngenca. Dia pakai handphone 8 jam. Bahkan anak-anak nina 11 jam. Ih, bage me hebatna relasi enda. E maka lit nina baca kami buku, "God is dead," nina. Tuhan sudah mati. Nina sekalak ahli filosofi Prancis. Kai erbanca Dibata e mate nina? Karena Tuhan sudah digantikan oleh idolatri modern si gundari enda. Apa itu? Facebook, TikTok, Instagram. Orang lebih banyak mengakses itu, walaupun banci sisurvei. Apai kita enda bas handphoneta la lit Alkitab? Coba tunjuk tangan. Lit nge bas kam handphonendu la lit Alkitab? Lit kerina ma bage? Lit kerina Alkitab digital. Lanai ka bo kam nganting-nganting Alkitab. Baba ku joh, baba ku jenda, enggo praktis. Alkitab digital yang kam download itu, sada wari piga menit nge ogendu. Adi ban je TikTok, Facebook, Alkitab digital, mana Anda lebih cenderung buka? Ku ja nge minatndu gundari e? Kami pe labo ka, jujur kang kami, labo ka lepas bas tablet kami e. Banci janah medem e pe tagangi kami, sada nonton, sada ndarami bahan khotbah. Dahin kami je. E maka nen Facebook pe kami, kai je si aneh-aneh, jadi bahan khotbah bage. Maka, begitu. Baca Alkitab tiap pagi pasti. Kami tiap wari baca kami Mazmur 91. La baca kami ayat yang lain, tapi kami bangun pagi berdoa dan baca Mazmur 91. Mazmur pertolongan, minta pertolongan kepada Tuhan. Luar biasa enda. Lit pe je pinakit si maba marakelesa, la kam kena, ban Dibata njagai kam, nina. Ih, aku aman kal kuakap adi bage. E maka tiap pagi kubenaken geluhku alu berhubungan, berelasi dengan Tuhan. E maka adi payo ateta si tandai Tuhanta, mari pake waktu berelasi dengan baik dengan Tuhan. Amin. Si pertama. Si peduaken, doni enda gundari nawarken dibata-dibata si luar biasa, bahkan kesuksesan. Bahkan lit kalak modern enda ngatakenca, kerina enda banci tukur. E maka bas ia Dibata senna. Sen Dibatana. Sungkun kam, kerina kin banci tukur? Tawa pe la tertukur. Medem ntabeh banci tukur? Adi banci ntabeh medem tukur, seh sedapna. Maka lit pernah kejadian perpulungen, lit sekalak raja melala senna, asena pe sedap ruangna medem, ingan medemna pe adi raja ma enggo me yang paling lembut. Paling tebal, sikap bas, medem tena, la medem-medem. E maka pas bagi lagu Karo, lampas tayang, melaun medem. Bo pagi-pagi pe dungna la medem-medem. Tayang e lampas, tapi la medem-medem. Sada paksa perpulungen survei ia ku bas kuta-kuta, bage pe pasar, adi ku jenda bas Pasar Rebo enda atau Pasar Ciracas. E maka lit idahna je pemulung medem bas koran. Mengker. Bas koran ndai medem. Nah, enda pe terpaksa kang latihen di rumah. Kam suruh, malo kam beluh kam rempet mis. Kap, ersiul kam ningen, lo udan si mis. Maka perlu kang enda latihen. Ntabeh kapna. Ih, rehna raja ndai tehndu kai. Tukur ingan medemna, nina. Beralasken koran kapndu tukur, nina. Ih, cocok kalah kap si pemulung enda ndai, bereken raja ka dua keping emas. Babana ka koranna ndai, geserna kerina spring bedna ndai, tamana koranna ndai, medem ia je, je pe lampas tayang melaun medem. Ate kami ngatakenca, benar kita perlu materi, tapi materi bukan Tuhan. Amin. Terbatas. Dunge, ola pernah jadiken tinepa enda jadi Dibata perpulungen. Ola pernah. Kita ban hagana siakap Tuhanta, kalak Indonesia, orang Asia, tidak pernah membuat dirinya dengan nama Tuhan. Ma labo pernah. Tapi adi berkat kam ku Meksiko atau Brazil, jah petinju pe lit gelarna Jesus. Labo dalam arti mereka tidak cinta Yesus, tapi karena cintanya juga bisa. E maka pernah lit kejadian tehndu uga perpulungen. Kutanta ma Buluhawar awal Berita Si Meriah. Apai kam pernah enggo seh Buluh Awar? Lit. Jadi Buluh Awar ah, lit i jah nangkeng-nangkeng. Nangkeng-nangkeng nanjak kal bage. Maka asal kenca seh das tampe-tampe ah ndai, mis tarik napas kerina. Nina. Maka sekali paksa kutiga me kalak Buluh Awar enda. Marenda mobilna mobil gerdang dua. Gerdang dua. Lai gundari enggo mejile, enggo aspal. Sebab enggo pesikap kalak Bukit. Kuta kalak Bukit kang enda Buluh Awar enda. Marenda mobil gerdang dua. Maka si menarikna tendu kai. Isi kerina bas kopi, beras, durin, jering, perira, kin hasilna jah. Kencong, tama kerina ku bas. Maka jelmana darat das Tarum. Deba bas. Maka lebe mobil e pe isi. Maka kaca arah supir e nari ngenca bage dalanna ku joh idahna. Maka seh me deleng tampe-tampe ah ndai. Kudas ia kepeken mundur. Sanga mundur ah ndai tah ndukai. Ie, ngelebuh Dibatana je kerina. Ma bage kita rusur. Asal enggo pesawat saja pe asal enggo jekna bage ku teruh mis ngelebuh Dibatana je kerina mis jelma. Lit ka ngogeken surat Al-Fatihah tah kai das e mis nge bage, mis ka nge, ise kita ertoto ningen ersada ngarihta mis ertoto kerina, ise pe la dalih nina, mendarat pesawat ndai enggo ka mulihi ku Dibatana si deban kerina bage. Enda ndai pe bage kerina. Sampati aku nandai, nina ka deba lit nderkuh. Lit ka nderkuh, sampati nini tudung, nina. Lit ka ersorak rahungna, kersok, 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 nina, suruhna be guna mpati. Lit sada tendu kai nina, sampati aku Jesus, Jesus, nina. Lit kepeken kalak Buluh Awar ndai gelarna Jesus. Das ia. Tendu kai ngaloi, aku pe kicat, nina maka tehndu. Labo ate kami merendahkan Jesus, lang. Tapi bandu pe Jesus gelarna adi jelma labo banci jadi Dibata perpulungen. Amin. Maka uga pe ganjangna pangkat jelma, uga pe hebatna ia, uga pe hantuna ia, labo banci jadi Dibata. Seh paksana, tading ka nge kerina, expired kerina, expired. Ma bage. Presidenta pe Jokowi dua periode nge expired. Mangadi, lanai bo lalap bage. Itulah, maka ola ban Dibata si e. Maka mari, adi enggo si payo sitandai Dibata si bas kita, labo hanya itandai, tapi lit min dampakna ku kita, ada perubahan. Em berspiritualitas, kita tidak hanya kenal, tapi ketika kenal, tahu Allah itu kasih, maka kita juga dalam hidup ini menjalankan kasih. Kita tahu Allah itu adil, benar, maka i bas kegeluhenta tuduhken kita enda kalak-kalak si benar. Adi sieteh Allah e labo merawa, e maka situduhken ka lah kita enda labo kalak si merawa-rawa. Ola keri enggo 40 tahun, 50 tahun kita jadi kalak Kristen. Benana kam bengket merawa denga, seh asa gundari la lit perubahen, merawa atendu lalap. Berarti itu sama dengan tidak kenal Tuhan, walaupun hadir selalu di gereja. Ma bage, hadir kita rusur, tapi kita tidak berubah. Maka kita orang tua gundari, puji Tuhan, lit ka anak-anakta dua hadir je, aku meriah ka kal ukurku lit yang ngikut anak-anak enda. Kita ka nge enda ngajari ia mengenal Tuhan. E tugasta si petandaken bas keluarga man anak-anakta, gelah tandaina Dibata. Tandaina Dibata e perkeleng. Asal ajarindu anak-anak e nandai Dibata si perkeleng e, e maka pudi metua pe kita denggo aman. Karo ah pe ban ajari nang merenda kekelengen lang lau aman. Keleng ate nakku, bage nakku, cara ngkelengi nakku nina. Keleng ka atena Biring merenda enggo ka idah kami bage, bage ka banna. E maka kita, uga si ban orang tuanta, idah anakta, bage kang kita denggo banna. Aku e maka, bage ningku rubat kang kami rusur ras Karo ah, bage, cuman la je SMA. Labo membenarkan diri. Tapi itulah. Adi enggo sitandai Dibata si mehuli e, mari tunjukkan karakter itu, terjadi perubahan e i bas geluhta. Gimana cara mengenal Tuhan? Hidup berelasi dengan Tuhan. Adi nina kami ikut tahun pencanangen, tapi bahanna PPT-na enggo seh bas kami. Enggo ndai oge-oge kami. Salah satu cara mengenal Tuhan itu adalah dengan berelasi. Mari, banyak tantangan zaman modern enda. Melala kal erbanca kita banci ngelupaken Tuhanta. Hari ini kita diingatkan, gelah banci meningkat spiritualitasta, kenallah Tuhan yang benar-benar Tuhan itu. Dibata si masu-masu katana. Amin. Ras kita ertoto. Toto kita. Bujur Tuhan, katandu enggo ialoken kami i bas berngi enda. Ajarindu kami, Bapa, nandai Kam. I bas si e, Bapa, uga pe hebatna kami berusaha nandai Kam, adi labo petandakenndu dirindu man kami, mesera kal akap kami petandaken Kam. Mekuah dage atendu, Tuhan. Petandakenlah tetap dirindu man kami. Enggo ioge kami pustakandu, enggo kami rusur rende, enggo rusur kami ertoto. E maka mari, Tuhan, ajari kami rusur membina hubungen si mehuli ras Kam. Ras Kam mekuah atendu kami. Petandaken tole dirindu arah kerina situasi kondisi kejadin si jadi bas geluh kami. Baik arah geluh kami si nyaman, baik arah geluh kami si biasa-biasa, baik arah geluh kami si mungkin lit pergumulen, lit masalah. Arah petandakenndu dirindu kerina arah situasi e man kami, erpayona penandai kami Kam. E maka ketika kai pe situasi si jadi bas geluh kami, la kami nilah bas Kam nari, Tuhan. Tetap kami setia nandangi Kam. Ras pengasupndu ka pe kami, guna petandaken Kam Dibata si payo si tuhu-tuhu e, nandangi kerina keluarga kami, anak-anak kami, kempu-kempu kami, gelah ia pe payo ka penandaina Dibata si tuhu-tuhu. Ajari pe kami makeken waktu i sela-sela situasi kondisi kami i bas paksa gundari, terlebih i bas kami tading i seputaren Jakarta enda, Tuhan. Melala kesibuken kami, kami pe ipengaruhi zaman modern enda, kami pe ipengaruhi media sosial, i bas si e pe kerina, ajarindu kami gelah terbeluh makeken waktu ras tetap membina relasi si mehuli nandangi Kam. Kami enggo ngadi ngerana, Tuhan, erbahan kerina perpulungenndu ngelakoken katandu labo kami ngasup, KesahNdu si Badia si mpengasup kami. I bas gelar AnakNdu Yesus Kristus, reh kami ertoto ras ngataken bujur bandu. Amin.